An caan ah topic an ka pekmi hi Hollywood kong le Trump kong tlawmpal te kong kha a si caah khan hi topic hi keimah zong nih ka uar tukmi ka ceih fuam tukmi si i ka hawile tampi he zong khin bia kan ruah tawnmi si i bia kan vun ruah ah khin cun nazi pahnih pathum chung hman khi bia khi kan ruah tawn ma hman khin cun a dong tawn lo ka ti la cu keimah zong nih khan ka si khawh tawk te khan ka vun zuam lai i tawi te i fian khawhnak chungin khan mu thei a herh deuh timi pawl kha chim khawh ka ka vun zuam lai i Khi tu cu cathiang tein khan ka bia hi thokter ka duh ko le mah cu zei si ti cun Luka a ngan 12 a hme pahnih in pathum tiang kha a si i khuhmi thil paoh hi hun an si dih lai i biathli paohpaoh hi hngalh an si dih lai. Cucaah muilak nan chimmi cu chunceu ah theih an si lai. Cun innka nan i khar khumhnak khaan chungah a thli tein nan chimmi cu inncung in aupi an si lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi cungah Pathian nih thluachuahnak rak kan pek piak ko seh. Hi thil tunai ka relmi Bible he pehtlai in ti a cang Hollywood ah hin makha a cang a cang a can thluahmah lio a si ka ti la cu a thli thup in minthang le million ko million ngan pawl nih an tuahmi sualnak vialte hi duhsa duhsa in public mit ah khin a langh cuahmah lio a si. Le hi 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 thil vialte langhternak ding caah hin Pathian nih a hmanmi cu President Trump hi a si. Le President Trump hi hi bantuk thil hi langhtertu dingah Pathian nih thim caah hin amah Democrats hei te ko si Satan Party kan ti tawnmi hna kha maw le celebrities pawl hna nih khin an theih ca khin an fuat tuknak hi number one pakhat cu si mate kha ka vun tel chih. Tlai do cong tampi ka vun chap ṭhan te lai te. Atu lio USA ram ah sualnak tuahmi ah a ngan cemmi cu zeidah si ti cun child sex trafficking ti si. Child sex trafficking cu zeidah si ti cun kum tling lo ngakchia khi an fir ko hna cu. Atu America labang ahcun ngakchia fir hi a tam tuk atu le tu te khi atu le tu te tiah zarkhat ah voikhatnak khi Amber Alert timi kan ngei i mah ngakchia cu maka cun an fir timi khi a tam tuk mi khi zarh fatin te kan ton cuahmah mi a si mu America ram ah hin le mah cu ngakchia cu an fir hna le zeidah an tuahpi hna ti cun a rannak in khan ramleng ah khan an kuat colh hna an kuat colh hna le a cawtu pawl nih khan zeidah an tuahpi hna ti cun an sualpi hna cu le mah ngakchia hi kum hnih in kum 12 kum 13 karlak tete khi dakaw an si cu tikhin an sualpi khawh hna in khan a dang ah an kuat hna le tikhan pakhat nu pakhat khan an chang peng ko cu an chang peng le an upat tiang khi kum 15 an si tiang kha hi bantuk in hi bantuk in an tuah ko hna cu le kum 15 an an tlin hnu in khin ti an kum tlin hnu in hei te ko si prostitute ah khin an hman ko hna cu tu anmah pum khi an an zuarter ko hna cu Cun le makha an thi hlan lo tiang hei te ko si makha an nun chung kha te khan an tuah peng le nu le pa nih kawl khawhnak lam hi a har tuk cang a ruang cu ramleng an kuat hna ramdang ah hi bantuk rian an ṭuanter hna ca khan khi nu le pa he pehtlaihnak i hmuhnak tikmi cu a har tuk mi si. Cun Hollywood ah atu ah a cangmi cu ti ngakchia firnak kong he pehtlai in zeidah an tuah ti cun Hollywood ah khin Satan Satan khi a bia mi an tam tuk cang cu mi khi mipi nih kan thei hnga maw ka thei lo. Satan tam Satan hi a bia mi an tam tuk cang. Le atu ngakchia an firmi pawl hna hi mu zeidah an tuah an tuah nak hna ti ahcun child sacrifice an hman hna cu Satan an biaknak ah khin raithawinak an hman hna an thisen khi an thisen khin an pathian kha an biak ko cu mah cu lawng si loin minung sa hman khi a eimi khi Hollywood ah khin atu khin an um cang cu. Le atu hin a voikhatnak nan nan theih si ahkhan cun nan lau ngai lai, lai i a si hnga maw timi question zong khi tampi nan ngei lai. Asinain uh, Sodom le Gomorrah chan hmanh in khan hi thil hi cu rak cang cangmi a si. Le atu chan kan sining hi thlarau mit in cuan ahcun Sodom le Gomorrah nakin a hlei kan zual cang cu. A hlei in kan sual deuh cang cu. Zeitluk in dah ṭih a nun cang ti hi thlarau mit in kan hmuh khawh uh, kan hmuh ahcun ṭih khi a nung tuk. Le natin mi tampi cu zumtu kan si ah ti Bible ca kan rel lo caah khin Pathian he kan i nei lo caah caah thla zong kan cam lo caah khin Satan nih kan mit khi a cawtter cikcek kan hna zong a phih cikcek bia le bia dik kan thei zong ah khin pakhat hmanh khi kan cohlang kho ti lo. Le mah caah khan hi bantuk chunglei ti kan pawngkam ah thlarau ṭhalo rianṭuan ning hi hmu hmu deuh usih ti nan duh ahcun kan Bible zong hi rel deuh cang hna usih thla zong cam deuh cang hna usih nikhat ah minute pahra 15 tiang hna hi tel hna khi mu Bible hi rel hna usih ti lo cun thlarau ral hi kan doh kho lai lo doh ding a tam tuk timi te kha ka vun telh ta le Hollywood ah kan kir kan kir ṭhan ahcun ti Laimi nih capo biatak in Satan party kan timi hi khi capo biatak in kan chim na tein mahi thil hi biadik a si. Satan party hi a um taktak Hollywood ah khin zeidah an si ti cun Illuminati an ti hna. Illuminati timi hi an si i maka group chung group chungah cun actor an si ah, artist an si, hlasak thiam an si ah ti a cung hlei ah khin cuan an duh i min minthang le mirum pip like top ah khin chuah an i duh ahcun mu hi party ah khin an lut le hi party lutmi cun Satan kha an biak. Satan kha an biak, a duhmi kha an chim, a duhmi kha an tuah caah khan minthannak le rumnak cu Satan nih hin a pek taktak hna. Le atu ka chim cangmi bia siseh, ka chim lai dingmi bia vialte zong hi a luancia kum hra kum 20 ah khan cun conspiracy theory ti khin an auhmi hna si. Conspiracy theory ti cu biatak a si lomi, a hleihluat in khin ruah ruah sualmi khi a si i a hmaan lo tiah khin an rak ruahmi khi a si. Natein atu ah mi tampi nih khin ralṭha in kan aupi khawhnak a ruang cu public eye mi vialte nih hmuh khawh ding in khin an rak langh caah khin a si ka ti la cu ti. Kei le bang hna cu 2020 in khan hei thil an tuahmi kong hi ka rak fiang cu. Ka rak fiang i chim khi ka rak duh tuk natein khin zeitindah ka chim la ti khi ka thiam lo, khuazei dah ka chim la ti khi ka thiam lo. Atu cu kum li hnu ah hi bantukin chim khawhnak hmunhma he a ka petu i Pathian zong si ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei le kan miphun siseh ram kan ram nih hin theih a herh caah khin Pathian nih keimah he a ka hman ti khin zumhnak zong nih ka ngeih ve caah ka rak phuannak si. Le hi thil ka theih tikah khin tampi ka ruah ning zong khi a ka thlen. Pawngkam ka hmuh ning tampi zong khi a thlen. Cun Pathian lei kar ka hlannak zong ah a ka bawmh i ka nun ah khin nun sawsawh si loin biatak deuh in nunnak ding ca zong ah khin a ka sersiamtu thil pakhat a si. Cun kei hi hlasa pakhat ka si ve caah ti hlasak thiam minthang hi cu kan rak zoh ka rak zoh chun tuk hna ka ti la cu ti ka idol ka rak ti hna e. An biachimmi pawl kha ka ngaih dih, an ṭanhmi pawl kha ka ṭanh ve, an dohmi zong kha ka rak doh ve. Le celebrity ka rak ngeih lio ah hin cun Obama nak hi ka rak uar tuk ko cu. Obama cu biachim zong thiam tuk, charismatic, lenglei khin cun ka rak uar ngai cu. Hillary hna kha women power ka hei ti ve le ka rak ṭanh ngai cu, ka rak ṭan ngai le ma cun Joe Biden le Kamala hna kha cu khi ka fian hnu ah khin an si cang i khi ka uar ti hna lo ka ti la cu. Cun Trump hna kha ka rak fot cu, Trump hna khi mu a biachim ning le um ning khi pa khi ka rem lo ka rak ti na tin atu sau deuh caan a vun kal le ti hi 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 hna pawl Democratic Party pawl nih hin mu zeidah an tuah, a thli thup in zeidah an tuahmi sualnak siseh, Pathian thinhunnak an tuahmi le Pathian an dohmi ka vun fian caah khin pakhat man khi ka uar ti hna lo. Zeidang zeidang policy a ṭha ṭhami zong khi va ngei ko hna hmanh seh, Khrihfa taktak nih cun Pathian a ṭanh lomi hi cu naisai miphun hruaitu ah cun kan chim kan thim hna ding a si lo timi hi keimah nih cun ka pommi a si. Mah cun ram ṭhatnak le ṭhanchonak ca siseh, keimah le kin chungkhar ca hmanh ah miṭha tuk an si zongah Obama bantukin Pathian bia USA ram chungin a phiattu pa le Joe Biden bantukin 2024 thawhṭhan ni ah thawhṭhan ni kha transgender celebration ni ah thlen cu, transgender cu nu i pa ai cang i pa ah nu ai cangmi lawmhnak bak ah khin tu tukum i thawhṭhan ni bak kha thlen cu Pathian khi an hei neh sawh ning cu mu. Ma cun naite Kamala zong kha campaign a tuah lio ah khan mipi sin in khan Jesus is king, Jesuh cu bawi si, Jesuh cu siangpahrang si ti khan an vun auh tikah khan a ti hna mi cu nan rak ratnak hi nan palh rua, hi a thlang lei do i minung an tlawm deuh nak ah khin va kal u ti khan a ṭhawl hna cu. Pathian mi hmanh ralṭha in a ṭhawltu le Pathian hmanh ti ralṭha in mi hmai ah a doh ngammi kha cu zeitik hmanh ah khan keimah nih cun ka ṭanh hna lai lo ti la cu ti. Cun tuan ka chim bang khan Trump hi ka rak uar lo ka ti la cu ti. A uar lo tu pawl nih an uar lo dan le an fuat dan bantuk bak khan keimah zong nih khan ka rak fuat ve. Nain atu cu khua hna ka vun ruat deuh ve, ka hmuhmi tete hna a vun tam deuh ve. Cun Trump hi Pathian miphun a si i Pathian a ṭanhmi a sinak kha ka vun i fian tikah cun uar lo awk hi a ṭha lo. Trump zong hi a hlan ahcun celebrities pawl nih khan an rak uar tukmi si cu. An rak uar tuk, an komh duh tukmi khi a si. A ruang cu anih cu a fim cu mu, a thluak ṭha, ai capo, a rum, businessman a si, rianṭuan dan zong khi a thiam tukmi a si caah khin aho paoh nih khin an dawtmi an komhmi khi si ko cu. Natein President Trump nih khan President kai zuam lai i Republican Party in ka dirh lai a ti ah khan khi vut tipi khin an fawt dih ko cu an fawt dih an doh dih ko cu. Le mi tampi in ani an ruahnak cu khi khi a cung cuang deuh celebrity pawl kha mu kan thil tuahmi pawl hi an kan phuan lai ti khi an phan ca zong ah khin mu an doh theo lai timi khi mi tampi nih khin cun kan zumh. A ruang cu Trump cu mu Pathian Pathian a biami si cu mu le hi thil pawl hi a hawi le pawl nih an tuahmi kha a hmuh ah khan cun doh lo awk cun um kho lai lo cu. Mah zong nih khan a fian ve ca khan an fuatnak cu si cu. Cun Trump rianṭuannak hi mipi ah tampi in kan hmu kho lai lo. Mainstream media ah khin tampi na lang lai lo. Tuan deuh i sex trafficking kong ka chimmi ngakchia firnak kong kha khi tlawmpal te ka vun tel ka vun pe ṭhan ahcun ti ring ti khi um le baka hin ai thok ahcun tikhin pakhat hnu pakhat ki tik an i hel le tikhin ai kul peng ka ti la cu mah khin ring khi phunphun tampi menabia pa firnak ti pa ngakchia firnak nu ngakchia firnak minak firnak Asian white tikhin Mexican tikhin ring khi a tampi cu mah cun pa ring ah khin a hme deuhmi le ngan mi ngan mi hman khi um cu le mah kha Trump khi president si lio ah khan mah ngakchia firnak pa ngakchia firnak a ngan cemmi hna kha amah bak nih khan a rak thah cu amah nih khan tlaih dih hna cu amah nih khan misual vialte kha a tlaih dih ko hna cu le President Trump khi ngakchia firtu tam cem a tlaitu zong khi a si timi te kha vun vun langhter ka duh. Atu zong hi Trump nih khin an sualnak thli thup in an tuahmi zong kha a langhter thluahmah cang hna cu mu. Um, ka note kha ka vun zoh pa lai te. Si, cun atu ka chim ka chimmi bia vialte hi mu 20 2016 le 2020 kar ah khin expose khi expose in dah Lai holh in kan chim lai. Khi lenglang in khin a rak puak dih ka ti la cu. Le mah kha mah kha Trump rianṭuannak tampi kha aa tel ai tel ka ti la cu ti. Le mi hi cu mah lio ah khan cun ka chimmi vialte hi YouTube siseh, Facebook siseh, TikTok, Instagram, mah ka khin fawi tein khin hmuh khawh an rak si cu tampi in mah kong hi ngaih khawh khi rak si cu. Natein Democrats nih party seats an vun lak hnu bak ah khan cun mah vialte kha an phiat dih, mah vialte kha an hlo dih le an kan nawh kan dih ka ti la cu ti. Le this is false, fact check tuah u, mi cu fact check kan tuah mi a si i a hmaan lo timi khi tikhan an kan tial hnu an kan an kan nawh khanh dih mi si cu. Le mah caah khan hi thil pawl hi cu kan hmu kho ti lai lo. Natein um, Elon Musk Elon Musk nih khan social media pakhat a cawkmi khi um le a min ah hlan lio ahcun Twitter ti se tu cu X tiin an thlen cang. Le maka social media maka social media kha nan i men ah khan cun rak download ve u law ti. Hi kong ka chimi tampi hi an lang la. Le ruang cu Elon Musk cu mu mah social media ngeihmi kha pakhat hmanh khi nawh thuhnak hei te ko si ma kha pakhat hmanh a ngei lo. Zeidah zei thil dah Hollywood ah hin a cang taktak kan hmuh khawh lomi thil aa thli thupmi hi mi vialte nih hmu kho hna seh tiah khan X kha a cawkmi kha a si le tu freedom te zeizong vialte khi hmuh khawh dih a si. Le maka ahcun conspiracy theory ti pawl, Pizzagate ti pawl, pizza party, panda eyes, celebrity satanic worship ti pawl hna le atu um, PDD atu ka chim lai ding mi tin hnu lei deuh ah ka chim lai ding PDD te pawl Jeffrey Epstein kong hna khi tampi hi ka khan an an tial dih le maka zong cu khi va zoh ve te u ti kha kan vun sawm duh hna cun um tu ngakchia firnak kong he pehtlai in te ka chim ka ka chim pehtlai in movie pakhat um i mah movie cu Sound of Freedom ti si. Le makha um, ve zoh khawh si Google ah khan nang kal ahcun MyFlixer timi uh, website te khi um MyFlixer ah khan Sound of Freedom timi kha va zoh te u law ngakchia uh, an fir hna ning an tuah dodan hna ning khuazei dah an chiah hna timi pawl kha a lang dih ko a lang dih ka ti la cu le atu mainstream media hei te ko si atu a larmi Hulu te pawl Netflix te pawl khi an zuar hna cu mah Sound of Freedom hi nan kan piah piak kho maw an ti hna le Netflix zong nih khin kan in piah piak kho hna lai lo an ti cu kan policy he ai keih lo an ti cu na ruang cu Netflix te pawl hna zong khi Satan party pawl nih khan an ngeihmi an tingmi si caah khin mu uh, zei kan ti la biatak timi mu uh, hi bantuk thil pawl kha cu langhter kha an duh lo ka ti la cu Le ya mah Sound of Freedom cu rak zoh te hrimhrim u timi te kha ka vun chim i mah vial khan uh, ka first half cu ka vun donghter ko la ka ti la cu ti mah kho tu hin atu lio Hollywood ah alinsa taktak mi uh, minthang pawl zong thinphang ngai in an umnak a ruang kha Ka rak phuan ṭhan la. Mah vial kha si seh ka lawm.